Wanko arin sa' li tenamit San Juan Chamelco, jun li na'ajej jwal chaab'il, ch'ina'us tz'aqal. Xwotzb'al eeq eerik'in jun li seeraq'. Jun sahil ch'oolejil cho'q eere chixjunil li nekex'ilok qe. Sa' li hoonal a'in, nawaj wotzb'al b'ayaq link'a'uxl eerik'in. B'enwa sa' xk'ab'a' li qaatinob'aal b'eyal sa' li xmolamil li qaatinob'aal Q'eqchi', Academia de Lenguas Mayas arin sa' li qateep Alta Verapaz. Sa' li xteep Tezulutlán naqanaw naq laa'o chixjunilo laj ralch'och' tento tqak'e chi ab'iik li xyaab' li qakux, link'ab'a' a'an Qana' Alba Patricia Florinda Sipop. Yookin b'ayaq chi tz'aqonk sa' li xyanqeb' li qakomon xk'utb'esinkileb' li li ixq sa' li xteep li Alta Verapaz ut nawaj xwotzb'al ajwi' b'ayaq link'a'uxl xb'aan naq arin wankin sa' li li tenamit San Juan Chamelco ut naqanaw naq laa'o li ixq aajel ru tqak'e chi nawe'k li qeek'ahom, li li k'a'ru naqak'ul sa' li junjunq chi na'ajej, sa' li junjunq chi teep, pe'yaal? Ut laa'in nawulak chiwu li b'ichank ut rik'in li b'ich nawaj ajwi' xwotzb'al li k'a'ru nareek'a li junjunq chi ixq malaj li qak'ulub' ajwi' xqajunjunqal naqanaw naq laa'o li ixq yaal naq wan li qak'ulub' yaal naq wan li chaq'rab' a'b'anan moko tz'aqal ta re ru jo' naqak'e reetal anaqwan chirix li chaq'rab' li toj ak' li x'el chaq sa' li ocho de marzo naq yooko xjultikankileb' li rahilal xe'xk'ul chaq li qech ixqilal, ab'anan kitqak'e reetal li chaq'rab' a'an moko nokooxtenq'a ta jo' ixq, naxrisi b'an naxkub'si li qawankilal sa' xk'ab'a' naq jun ajwi' ka'ajwi' b'ar natawlimank winq ixq ka'ajwi' aran na'oxloq'iman li junkab'al, b'ar neke'kanaak li qakomon li ixq li neke'xk'irisi li xkok'al xjunqaleb', b'ar neke'kanaak eb' li na'chinb'ej li neke'xk'irisi li xkok'aleb' xjunqaleb'. Naqak'e reetal naq li chaq'rab' li toj x'elk chaq moko yoo ta xqatenq'ankil, ab'anan yooqo xk'eeb'al xkawilal li qach'ool, xkawilal xyaab' li qakux re naq yooqo chi ab'iik ut tqapatz' ajwi' li qak'ulub' chiru li chaq'rab'. Sa' li Laa'in, qana' Alba Patricia Florinda Sipop, laa'in xinyo'la chaq aran sa' li tenamit Panzós. Ab'anan eb' linna' linyuwa' xine'xk'am chaq arin naq wank tana jun chihab' aj we ut arin chik xink'i sa' li qatenamit San Juan Chamelco, pe'yaal? Arin wanko sa' li qasutam, naqak'e reetal ch'ina'us li ilok, ch'ina'us li loq'laj che'k'aam li wank sa' li qasutam. B'antioxeb' re li qana' qayuwa' neke'xk'e li qahoonal chi xwaklesinkil qib' jo' poyanam, jo' ixq. Xintzolok sa' li tzoleb'aal li wank arin sa' li qateep San Juan Chamelco, Carlos Ponce Archila, aran xintikib' li tzolok, b'an naq nokok'i laa'o li kok'al nokotam xe'xk'e chik jun li tzoleb'aal li wank ajwi' arin li Manuel Alberto Ramírez chanko re, aran xinchoy ajwi' lintzolb'al, chirix a'an arin xink'e chik li xkab' tasal sa' li Básico por Cooperativa, chirix a'an xkoho sa' li nink'oxla naq li tzoleb'aal li jwal nim li wank sa' li tenamit Cobán li wank xnimal naru naqaye sa' li Emilio Rosales Ponce, aran xwisi li magisterio, xink'e xkomon lintzoleb'aal sa' li Universidad San Carlos re li qatenamit Watemaal. Link'anjel a'an laa'in aj k'utunel, nink'utuk sa' li qatzoleb'aal aran sa' li k'aleb'aal Chamil, li xweent ajwi' jun li nimla región re li qatenamit Chamelco. Nawulak chiwu li okenk laa'in sa' li junjunq chi na'ajej, Sa' linkach'inal xintikib' chaq li okenk sa' li qa-Iglesia Catolica, nawank tana wuqub' chihab' we naq xintikib' chaq li okenk. Ninb'anyoxi ajwi' reheb' linna' linyuwa' naq xe'xk'e chaq linhoonal, pe'yaal xb'aan naq moko chixjunil ta nak'e li qahoonal chi okenk yalaq ta b'ar, ab'anan nawulak chiwu laa'in li okenk ut sa' xk'ab'a' li okenk li ninb'aanu anaqwan wankin xk'utb'esinkileb' li qech ixqilal sa' li qateepal arin Alta Verapaz. Ninb'anyoxi ajwi' linhoonal neke'xk'e anaqwan naab'al chik li poyanam ninnaw ru, naab'aleb' linlo'y li wankatqeb' sa' li junjunq chi teep. Ninb'anyoxi li okenk a'in sa' xb'eyal anaqwan wanko b'ayaq xwaklesinkil li k'a'uxl, xtenq'ankileb' li qech ixqilal li neke'xtaw li rahilal, li ink'a' neke'k'e li xk'ulub'. A'an a'an li yooko b'ayaq xwaklesinkileb' li xch'ool b'eyal. Maare ink'a' jwal xiikil li naqab'aanu, ab'an rik'in li qanawom, rik'in li k'a'ru li xtenq'eb' nokoruhan xb'aanunkil, pues neke'qochb'eeni chiru ajwi' li chaq'rab'. Esilal naxtaqla xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq'il xmolamil li k'iila aatinob'aal maare re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.